So, my people, I enter inside one shuttle bus. Now I see our leaders of tomorrow. No vex say you no get volume, abeg, noise too much. See our leaders of tomorrow. When they see them, see am, see am. Tell me wetin we go call this one. This one na love? If the person dey in love, abeg tell me so that I no go advise am. Eh? Which kind? Na this one na be the full meaning of Jeremiah, wetin enter you? Jeremiah, wetin enter you? See as a full-grown young man is doing like baby inside bus, inside shuttle bus. Ow! Alụ melu nwanne, alụ melu. See that boy hand. You see that hand wey close for where this girl dey. E dey use am dey place puppy for the girl body. Ọ na-apịa ya aka n'ala n'ime the shuttle bus ka ọ na-apịa ya aka n'ala. Where are we going from here? Oh! Ewo, the thing aga abịa the girl n'isi. Ọ bịa the girl n'isi. Ọ bịa the girl n'isi. Ọ kwọrị n'ahụ ka a na-apịa ife a. Eh? Hey! Wahala. See leaders of tomorrow. Look at what they are doing. See am. The girl don lie down for the guy body. See am. Abeg, make you tell me for comment section. This one na in love? Abi na wetin? Wetin we go call this one, abeg? I no understand. Wetin we go call this one?